Mukanda wa kumpala wa Petro. Petro wa kumpala shapita wa kumujilu. Meme Petro, mupostolo wa Yesu Kristo, jimfungila bantu bajimvidi mukulu musungu la mukanda yewu. Nudi batangalaka mumatunga makwa abubu benyi, basombe mubuloba bwa Pontuse, bwa Ngalatia, bwa Kapadokia, bwa Asia, ne bwa Bitinia. Mvidi mukulu tatu, munu sungule, mufwaye mumane kujadika. Ubukola bwa nyuma mwimpe wende. Nudi bantu bende, bwa nutumikile Yesu Kristo, kabidi bwa banulengeje kumashiende, nuikale zezeze. Jinanga ne bupole, bishinda mabikola munda mwenu. Tutumbisha mvidi mukulu, tatu wa mfumu wetu Yesu Kristo, bumujiye ne lusaluvule. Mutu pamoyi mupya, pakubisha Yesu Kristo kubafwe. Ke mutu dimwa kutekemene bikol. Kusanka bwa bilenga bidimvidi mukulu, mulemine bantu bende. Bilenga abi, kabyene bibola, kabyene binyanguka, kabyene bifubijila. Vidi mukulu, munu lemine bimujulu, nanku muso kunulama ne chanse chende chikola, munjila waditaba. Bwa nupete lupandu lujini bwa kumweneka kundekeli wabidimu. Ke munu di nusanka, nasha munu jine bwa kubunga mampindeu, amwa matuku bwa makenga amishindi yonsu, adi anukwata. Makenga adi mwa kushajika bukola bwa jitaba dinu. Chamu champa unyi, chidi chintu chapanu chidi chishimina. Kaji bajiba chiteta mukapya, ke mujibu bateta mumakenga ditaba dinu. Chijijipita chamu champa unyi kumushinga bwa kushajika bukola bwaji. Na kujituku jafika Yesu Kristo, neba nuela kalumbanji, neba nutumbishe, neba nupalumu. Kanu ibanji kumwana Yesu Kristo, nujinu munanga. Kanu inumu mwana mpinjewu, nujinu muitaba. Kepa nujinu sanka, nuchonkomoka, kabi imwa kwamba. Bwalune nupeta chinuji nipachila muditaba dienu. Ke lupandu lwa myoyi yenu. Bambi bavwa bakeba bakebulula bwa kumanya muji lupandu elu. Bavwa bambila bantu mujina damvidi mukulune. Maweja nangila ni anupete shelu. Bavwa bakeba kumanya mushindu nediba bivwa byonso. Bivwa nyuma mwimpa mubambila mwakwenzeka. Bwalu nyuma mwimpa uvu kwata mudi mumunda mwapo. Uvu mujanze ubamanyisha makenga a Kristo ne. Lumu luvoye ne bwa kupeta pashishe. Mvidi mukulu uvwa mutandu ila byambi abune. Mukenji unujine bwa kumanyisha bantu. Kanwena nuulongesha bwa lubwenu to. Kaji bwa bantu bakwa. Ke muji bakoboji balumulwa disanka banumanyisha lumpindeu. Kubukola bwa nyuma mwimpi. Uji mvidi mukulu mutume. Banje lubamvidi mukulu mene badi bajinga kumanya mukenjawu. Nanko nujilongolola bwa numwana mwakukwata mujimu. Nutabala mwenu monsu. Bateke mene bikola jipa janupeshabu jitu kuja mweneka Yesu Kristo. Nutumikile mvidi mukulu. Kanu lonje majinga anuvwa na ukale. Panuvwa kanu ibanje kumanya bulelela. Kajinu ikala bantu bachijila munsombeli wenu mujima. Amu mujimvidi mukulu uji munubikile wachijila. Bwalu mukanda wachijila uji ujajikane. Ikala ibantu bachijila. Bwalu memendi wachijila. Panu jinu tendelela. Nujinu bikile mvidi mukulu ni tatu. Yeye kene ni kansunga sunga. Uji uko sansambu ya bantu anupayoyi. Bilonde shela malu adi muntu ni muntu mwenze. Nankuma tukonsu anu chidibenyi panu. Nuleje mvidi mukulu kanemu kenu. Mubyonsu binu jinwenza. Nujibamanya muvwabu banu pikule kunsombelu wa patupu. Uvwa bankambwa benu banu shile. Kimbanu pikule kubintu byalu pita. Bumuji chamu champa unyi. Na shachamu chitoka chamushinga mukole. Kajiba vo banu pikula kumulambu wa mushinga mukola wa Kristo.
uvo bumwana wa mukoko, kayika lema, kayika toba. Mvidye mukulu kayimwanji kufuka buloba, ukavumumane kusungula Kristo. Kadi matuku andekelwa, kujenza ye muntu bwalu bwenu. Kuji Kristo kekunu jinuita bila mvidye mukulu. Uvwa mumubishe kulufu, mumupa butumbi bwende. Kepanu jinuita ba mvidye mukulu, nutekemena kabidi kujiye. Banuvwa bita babulelela, nuvwa bajilengeje. Bwanu mwana mwakunanga ni moyo umwe benedita banenu. Nakunu nanganga ni bikola. Kabiji ni moyo wenu mujima. Mbanu lele cha kabiji, kinku di batatu badi bafwa. Kadi kudi tatu uji ni moyo wa chendele. Umuwaku wa moyi, wamvidi mukulu udushala kashiji. Keye mujibuba funda, mumukanda wa chijila ne. Bantu bonsu badi bubisonsa. Lumu lwa bulonsu ludia mubu bilongu bya mumpata. Bisonso bidi biuma, bilongu bipopoka. Kadi mwaku wa maweja nangila udushala kashiji. Mwaku wa ukelu lwa disanka luvobuba numanyishe. Petro wa kumpala chapitre mwibi. Nanko nubenga malama bi 11. Jishima. Mpala ibiji. Lubabu ne bijanu. Nufwana bana batekete bajibu balele mpinjeu. Bumu jibu bajinga mabele. Ajibu kabayi basambaka jani chintu chikwa. Nwenu kabijinu jinga kumanya mwaku wa mvidi mukulu. Amupa woo. Bwanu mona mwakukola nawo mujitaba. Kupeta lupandu. Bwalu nujiba jishajikile, mujima weja nangila mulenga mutambe. Mujibu bafunda mumukanda wa chijila. Seme na yiku di mfumu. Yeye kedibo di amoyi. Jivwa bantu bimanshe. Kajijivwa mvidye mukulu musungule. Mujanga tani mushinga. Nudifile bumabwa amoyi. Bwa nyuma mwimpa. Amona mwakuibaka nwenu nzubu wa mvidye mukulu. Nako nenu kala chisumbu cha bato angaji bachijila. Bajene bwa kulambula mvidye mukulu milambu. Idi musangisha bwalu bwa Yesu Kristo. Bwalu badi bafunda mumukanda wa chijila ne. Ndi mudisungwile jibwe ja mushinga mukole. Dindi nteka mpinjeu kujibwe ja muditumba pamukuna wa Siyone. Udi utekemena kudidi kakufo bundu musangu na nsha umwe. Jibweji jidida mushinga mukola bwalu bwenu nwenu bajibitaba. Kajibu abadikaba ibitaba mbafundane. Jibwe divu bibaki bimanshe. Kedi dienze jibwe didiambula bushitu bushima. Mwaba mukwabu mbafunda kabijine. Kedibwe didishinda bantu. Lubwebwe ludilubaponesha panshi. Bantu bavwa batetuka. Bwalu bavwa babenga kuitaba mwaku. Kechivwa mvidye mukulu mubalongo lwele. Kajinwenu nchisamba chisungula. Ludi batu angaji ba mukelenga. Chisamba cha chijila. Bantu ba mvidye mukulu. Mbanu sungula bwa kumanyisha bantu malu ajikema ajimvidye mukulu mwenze. Bwalu uvomu nubikila bwa nupatuka mumijima nubwela mubutoka bwenda bupita bwimpe. Kalaka nuvo bantu ba mvidye mukulu. Mpindyewu nudi bantu bende. Kalaka nuvo bamenye lusalo wa mvidye mukulu. Kadi mpindyewu nudi balupete. Bana betu baswibwe. Bumu nujibenyi nebene chimwanyi panu. Njinu lombane. Nujilama kumajinga abuntu bwenu ajaluisha moyo wenu wakulu. Nwenze malu mimpa munkachi mwa bantu babisamba bikwa. Nanko nashabobo banushiminyinene. Nudibenji ba malu mabi. Pafika mvidye mukulu niba jingulula malu enu mimpe. Jibaji niba tumbishe mvidye mukulu. Muji mfumu muswe. Nuitaba muntu yonsu uji ni bumfumu. Nutumikile mukelenga wabakalenga uji kumutu kwa bonsu. Nutumikile balombo jibende bamatunga. Badiye mutuma bwa kunyoka bajibenze bibi. Kabidi bwa kutwa badibenze bimpa makumbu. Bwalu mvidye mukulu muso bwa nwenze malumi. Nanko nenu vuishe bantu batatakane bajikabayi bamanyi chintu. Nwekale ninsombelu wa bantu bajibenza mujibubasu. Kadipano jinwenza munu dibasu. Kanu ambine. Tudimu wakwenza kabidi malu mabi mumusokoko.
nuenza mumalu adi bantu banvidi mukulu mwakwenza. Nunemeka bantu bonsu. Nunanga benedita banenu. Nuchine mvidi mukulu. Nunemeka mukalenga wa bakalenga. Nuenu bapika. Tumikila ibanfumu benu. Nubanemeka mwenu monsu. Kanu nemeki amu bajini moyu mwimpa wakalolu. Nutumikile ne bajini malu makole. Pa ujuke bakukumbaja bidi mvidi mukulu muswe. Umvone lutulu makenga ajibu bakukenga shanawu kapa ibwalu. Mvidi mukulu na kwele lupemba. Kadipa uju umvone lutulu mitutu idibu bakututa. Bwalu uvomwenze bibi. Udi mwakufeta lumwanyi. Na nkupa uju ukenga ulama lutulu. Bwalu uvomwenze bimpe. Mvidi mukulu ni akwele lupemba. Kechi mvidi mukulu munu bikijile. Bwalu Kristo kabidi uvomukenga bwalu bwenu. Munu shile chile ejelu. Bwanu londa makasende. Kristo kavumwenza malu mabi. Bantu kabavwa bamumva musangu na shaumwa wakulemya kuyagishima. Pavo buba mupenda kavu mupinga je bipendu. Pavo yukenga kavuka nyina bantu. Kajuvu utekemena amuku jimvidi mukulu. Ujuko sansambu payoyi. Kristo mene uvumuambula pambi dipende mibi yetu. Pamuchi muchamakane. Bwa twetu bafo bwa bubi. Twende ni moyi. Twense bidimvidi mukulu muswe. Mbano ondope. Kumputa ivo buba mutape. Bwalu nuvo bumiko kumipambuka njila. Kadimpindeu mbanu pingaja kudimulami. Udimwa kunulujika munjila. Kulama mioyi yenu. Petro wakumpala chapita mwisa. Nwenu kabidi bakaji. Nutumikile baba yenu. Nankuba mwa bakujibu. Badi kaba ibitaba mwaku wamvidi mukulu. Badi mwakufika kuditaba. Pamona bubinu jinweza. Na shaka nuinuamba bwalu. Neba muna munuji nuba nemeka. Nweza amumalumi. Kanu kebi kujilengeja amufambidi. Bumunu jinulukisha nsuki. Nuvuala bilengejelu biampaunyi. Na shabilambe bimpe. Kadi bwimpe bwenu bwikala bwa munda. Bujikabu yibu nyanguka. Nwikale ni moyi wa lutulu ni wabupole. Kebi jine mushinga muvule kumesu kwa mvidi mukulu. Ke muvo baka jibachishila kukale. Bafo batekemena kujimvidi mukulu. Bajilengeje bimpe. Bwalu bafo batumikile baba yabu. Ke muvo Sara wenza. Uvo utumikila Abrahame. Umwinyikane mfumuanyi. Pinjeu. Nenu ikala bana bende babakaji. Panu jinuenza malu mimpe. Kanu inu china kalu na shakamwe. Nwenu kabidi balume. Nusombe bimpe ni bakaji bene. Numenyene. Bajine butekete. Nakunu banemeke. Bwalu ni bapeta nenu jifadi ya moyi kudimvidi mukulu. Nuenza nanku. Bwachintu na shechimwa. Kachele didi tendelele die nunkila. Muchikosu. Bonsu bwenu nikale ni lunge nyulumwe. Kabijini moyi umwe. Nunangangana. Bubana batatu ni mamu. Nwikala bantu ba moyi mulenga. Bajini mbupwekela munkachumwa. Kanu pinga chijanga nyibubi kububi. Kanu penji badibanupenda. Kaji badibanuenzele bibi nubele lupemba. Bwaluji badivamvidi mukulu munubikile. Ufomuleye kabidi bwakunwele lupemba. Mbafunda mumukanda wachishilane. Muntu di muswe kusanka panu. Upetene jakalenga. Alekele kujana bantu. Alekele kushima. Abenge malu mabi. Enze malu mimpe. Asombe talala. Ne bantu bonso. Kayupu ungila. Bwalu maweja nangila. Uduta angila badi benze malu mimpe. Uteleja ditendelela jabu. Kadi udulu isha badi benze bibi. Panu jibasuminyine kwenza malu mimpe. Ujumwa kunuenzele bibi nganyi. Nuja mubene jakalenga. Na shabanu kengesha bwa malu mimpe anu jinuenza. Kanu chinyi bantu. Kanu pampakanyi. Kajimumyo yenu nunemeka Kristo bumfumu wenu. Jiba Jones. Nuikala muni moyi wakwanda muna bonsu badibanu konkane. Nutumvu ishiditekemena jijimunda mwenu. Kajinu banda muna nilutulu. Kabiji nikanemu. Nujimuka bwa kondu kenu kamunda kaka nupishi. Nanku badibanu songwela
banujana bwamalu mimpa anu jinwenza bwalunu jinulonda Kristo ne bafo bundu bwabivo bubamba abi bwalu mbimpa banukengeshi padimvidi mukulu musu bwamalu mimpa anu jinwenza pabuntu pakunu kengesha bwamalu yenu mabi bwalu Kristo mene mufu musangu umo bwakashiji bwalu bwamibi ya bantu yeya uvoka yine bwalu mufu ile bene chibau bwakunu fikishe kujimvidi mukulu mba mushipe bwalu uvo muntu kadimba mubishe kubafwe ubukola bwanyuma mwimpe amukubukola bwanyuma ewu muye kulongesha bavomu kandondo ka bafa lumu lwa disanke ke bantu bavu babenga kutumikile mvidi mukulu ukale vidi mukulu uvu winjile ne lutulu muchikondu chivwa Noa mwenze bwa bantu bakesi bonsu basanga amumwanda mukulu ke bavu babwele mu bwato bapangile kumayi mayi ali chimfanyi cha mayi mujibuba nutwa mpindewo bwakunusungijila kabena bato muntu mu mayi anu bwakumushamanyanu apambiji kadi baji balomba vidi mukulu bwa umushe mibi yonsu idi kondu kenu kamunda kanupisha kadi buba nutwa mu mayi vidi mukulu ujunusungijila bwalu Yesu Kristo mubika kubafu mubande mujulu musomba kujiboko ja bukole dya mvidi mukulu tatu ke mwaba ujibanjelo manfumu makwapo ne makola mujulu bitaba bumfumu bwende. Petro wakumpala chapita mwinayi. Nudibamanya mudi Kristo mumva makenga mumubiji ke munu dikabidi mwakukolesha moyi kwanyisha makenga bwalu muntu ujumva makenga mumubiji ulamalutulu mubengangane ni mbubika shiji nanku bitwajishe kumpindewu matu kwanu chiji mwakusomba panu kanu lonje majinga mabi abuntu bwenu nukebe amuchiji mvije mukulu musu bwalu kukale nuvo bajimije meba mapite bungu nwenza malu ajibantu bajikaba yibamanya mvije mukulu baso kwenza nuvo benda munjile mibi balonda majinga mabi bakwachike maluvu baje buja avi banwe bunu avi batendelela mviji mibi ya patupu mpindewu bantu badikaba yibamanya mviji mukulu baji bakema bwalukano ena nubwelakana kabiji nabu mumalu mabi ananku kepa jububa nupenda kadibu abivo bubenza neba julumbuluile kujimviji mukulu ukadipa kulumbuluisha bamoyi ni bafu kepa vobu bamenyishe ne bafu mene lumu lwa disanka bafu yaba bafu baba lumbuluisha mu bantu mujibu balumbuluisha bantu bonsu kadi mpindewu mbaba menyishe lumu lwa disanka bwa bapete ubukola bwa nyuma mwimpe moyo mudimvije mukulu nawu nshikijulu wa byonsu ukadipa bwipi nusombe ni meji batabale bwa numona mwakutendelela bwalu bwa kumpala nunang'ang'ane ni moyo wenu mujima bwalu jinanga jijigishimishe mibi ya bungi nuakijilangane munzu buyenu kanu yinu sodya nuambuluishangane ni mapa aji yonso wakunu di mupete kujimvidi mukulu ke munu di mwakwenza muji mubimpa ne mapa mashilangane anu di bapete kujimvidi mukulu nanku muntu ujulongeshe lumu lwa disanka amanyisha bantu myaku ya mvidi mukulu ujiwambuluisha bantu enze mujimu wawu ne bukola bujimvidi mukulu umupesha nanku mvidi mukulu ne atumbe mumalu onsu anu jinwenza kudi Yesu Kristo ujine butumbi kabiji ne bukola chendelele amen bana beitu baswibwe kanu kemi bwa ditete dikola jijinu kwata kimbo alubupya bupya budikabu yibwanji kwenzeka panu jinudi sanga ne Kristo mumakengende nusanke nanku pamwendeka butumbi bwende ne nusanka kabiji nuchonkomoka nudibene jakalenga pajibuba nupenda bwalu njinulonda Kristo munyima bwalu nyuma wa butumbi nyuma wa mvije mukulu munu tulukile muntu nasha umwa wakunuji kabwedi mujikenga bwane uva mushipe muntu muibe mukengeshe bantu
na shamubwela kane mumalu abende. Kadi padi muntu ukenga bwalu uji mwene Kristo kafubundu. Ela mumvije mukulu twasagijila. Bwapadiye mupete jina ja mwene Kristo. Chikondu nchifike, chidimvidi mukulu utwadisha kulumbuluisha bantu. Ni ajanze kulumbuluisha bantu bende. Kadi padiye ubanga kutulumbuluisha twetu nanku. Kundekelu, bajibabenga kuitaba lumu lwadisanka ni abenzele chinyi. Bwalu mbafunda mumukanda wa chijilane. Bikala bibikole bwa muntu wamvidi mukulu kupanda ye. Kadi bene bwenza vine benshi bamaluma bine bapande bishi. Kadi mufuki uju kumbashe bivoye mulaye. Nanku badi bakenga bilonde shela mujimvidi mukulu muswe. Bananukile kwenza malumimi. Batekemene mwabu monsu kujimufuki wabu. Petro wakumpala shapita mwitano. Bingi ngakula mpinjeu. Bidi bitangila bantu bamuka chumwenu badi bakulu ba chisumbu cha Beneditaba. Mema kabiji njimukulu. Mfamu monene ya nyabidi makenga Kristo ne njisanga kabiji nenda mubutumbi bwenda bukaji pakumwenekaya. Kaji njingambila bakulu ne. Nulujike. Bubala mibansongu mikoko idimvidi mukulu munupe. Vidi mukulu udimusobanu ileme bimpe. Ne moyi wenu mujima. Kani ine chimfula moyi. Nwenza mujimu mwenu monsu kabiji nedisanka. Kani inuke babiuma. Kanu kengeshi ne bumfu mubunu jinabu. Bantu bajubanu pesha bwanu balame. Kajinu baleje chileje luchimpe. Nankupa mweneka mfumu wa balami bamikoko. Nenu peta nsala wa butumbi. Udikashiji kayi ututuka. Nenu kabidi bansonga. Nutumikila bakulumpe. Kajinenu bonsu nudipwekeshi. Nombulu ishangane. Bwalu mbafunda mumukanda wa chijilane. Bidi mukulu dulu isha bene jitambisha. Kajudi wambulu isha nejisanka badi pwekesha. Nankunu dipwekesha muchanza chabukole chamvidi mukulu. Bwanu bandishe chikondu chidiye muswe. Mwamekelayi ntatu yenu yonsu. Bwalu yeye ujunu lama. Ikalayi batabale. Nujimuke. Bwalu muluishi wenu jabulu. Ujibunyama wantambwe. Ukungula. Ukeba wakujeye. Nuikala bashindama muditaba. Numutu ilenkanana. Numanyene. Bana bene ditaba. Bajibatanga lake mubuloba bushima. Bajibumva makenga. Amumunu jinwenu numvwa. Vidi mukulu munu bikile. Bwanu disanga nenda mubutumbi bwenda bwakashiji. Banu jinu disanga ne Kristo. Nwankunwenu bamana kukenga chitopa chikesi. Vidi mukulu. Mpokolo wajinanga jonsu. Ni anueze bantu bachijila. Nanu shinjike. Anukoleshe bwakanu tenkakanyi. Yeye ujine bukola kashidi chendelele. Amen. Silas. Unji ntangile bumwene ditaba netu. Wa moyu umwe. Mungambuluishe wakufunda mukanda bukeseu. Njimuswa kunukoleshe kumoyi. Kunu jadikila kabijine. Ne numvwa. Mumakenga jinanga jidimvije mukulu ununanga naji. Nushindama mujinanga jendaji. Beneditaba bamuchisumbu chiji mu Babiloni. Bavwamvije mukulu musungula bunwenu. Badi banuela moyi. Mwananyi Marka. Kabiji ujunuela moyi. Nuelanga ne myoyi. Nupukilanga ne bubena muntu. Nwenu bonsu badi sanga ne Kristo. Vidi mukulu anupabupole bwende.